Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Рауль Ҳаџьымба ааигәа иҟаз аӡхыҵра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы Алада Ешыра аусурақәа шымҩаԥысуа гәеиҭеит. Иааигәахоит аҵара шықәс ҿыц алагара амш. Шаҟа ирызтәузеи аҭаацәа ахәыҷқәа иахәҭоу зегь рыла реиқәыршәаразы? Апроект «Ҳара ҳаруаа» реиҳабы ахԥатәи ахәҭа ахәаԥшцәа идырбахоит сентиабр мзазы. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит ареспублика аминистрцәа рыҟаҵаразы. Аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрс дҟаҵоуп Руслан Аџьба, акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхақәеи рыхьчара министрс Ельвира Арсалиа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахадас Лев Кәыҵниа, атәылахьчара министр ар-инарал Мераб Кьышьмариа, акурортқәеи атуризми рминистрс Автандил Гарцкиа. Рауль Ҳаџьымба аусутә визитла еилацәажәара мҩаԥигеит Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа Аԥсны иахьаҵанакуа аиҿкаара иазкны. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит алхрақәа шымҩаԥгатәу азакәан инақәыршәаны, еиҿкаара ҳаракыла. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит ашәарҭадара шалыршатәу абжьыҭараан еиԥш уи аҽазыҟаҵара аамҭазгьы. Убри аан атәыла ахада иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы ареспубликаҿы аԥышәа шрымоу. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аԥыза-министр Беслан Барцыци иаҭааит ааигәа иҟаз аӡхыҵра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусурақәа ахьымҩаԥысуа Аҟәа араион Аладатәи Ешыра ақыҭа. Рауль Ҳаџьымба игәеиҭеит аӡиас иадырҭа азааигәара аҟәарарӷәӷәарҭатәи егьырҭ анџьныртә усурақәа рымҩаԥысшьа ҳазну амза алагамҭазы иауз ақәыршҩы ӷәӷәа иахҟьаны аӡиас хыҵит, ааигәа игылаз аҭыӡҭыԥ ашҭа агеит. Иара убас иазааигәахеит аӡиас иацәыхарамкәа игылоу хәеихагылак змоу аҩны. Аспециалистцәа ари аҭыԥ иахәаԥшит, иагьырҳәеит аӡиас ацашьа ԥсахтәуп ҳәа. Аҳәынҭқарратә наплакы «Аԥсны аҟәарахьчара» аусзуҩцәа аӡыршьҭрақәа дрыцқьеит, аӡиас аҩнқәа иахьырцәыхароу имҩахыргарц азы аканал ҿыц ржит. Аҿықәқәа ҩаԥхьа иҿымбгарц азы изыхәҭоу аусурақәа мҩаԥыргеит. Уи анаҩсангьы акапиталтә ргылара аусбарҭа аӡхыҵра иԥхасҭанатәыз аӡы мҩангага аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥнагоит. Ишьҭна 800 метра инареиҳаны атруба ҿыцқәа. Мышқәак рышьҭахь аӡы мҩангага инагӡаны ишьақәыргылахоит. Иара убас, араҟа аԥшасра ӷәӷәа иахнаҟьаз аҩнеихагылақәа руак ахыб еиҭашьақәдыргылоит. Ааигәа иҟалаз амшцәгьа ақыҭақәа ирнаҭаз аԥхасҭа аԥырӷәӷәаразы ҽхык ҭбаала аусурақәа мҩаԥысит Очамчыра араион аҟны. Дара ирыдыԥхьалоуп аргыларатә усбарҭақәеи атехника ҷыдеи маҷымкәа. Амшцәгьақәа раан аӡы иагаз ацҳақәа иреиуоуп Отаԥ ақыҭа аҳаблақәа руак ахь уназго ацҳа. Араҟа инхо ауааԥсыра аӡы ирнада рыҩныҟақәа рахь изымнеиуа иҟалеит. Ақыҭауаа аҳәара ҟарҵеит араион анапхгарахь ари апроблема ахаҵгылара арҭарц азы. Уаанӡа араҟа ашьапыла ацҳа ахызҭгьы, мышқәак ирылагӡаны амашьына ацҳа рызхырҵеит. Абри ҳахьгылоу ижәбо абри аганахь уаа рҳаблоуп. Аибашьра ҟалаанӡа 18 ӡык нхон. Усуцәан зегьы. Уажәы аибашьра ашьҭахь ауаа маҷхазар зегь нароуп. Абри аӡы ацҳа егьа хаҳҵан ҳамчала уаҳа иҳалымшеит. Ҳҵыхәан араион ахь ҳрыҳәеит, ари кыр шықәсқәа ҵит, аха иахьа иҳазыҟарҵеит. Ажәлар рыхьӡала зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳаблак аҿы аиҭанеиааира мҩаԥысит. Ҷлоу акәзар, имҩаԥысуеит 40 километра инарзынаԥшуа ақыҭа мҩақәа реиҭашьақәыргылара. Аусурақәа хацыркын Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иҩны музеи ахьгылоу Лаганиахәа ҳабла ала. Араҟа аусурақәа мҩаԥнагоит Очамчыра араион амҩаргыларатә усбарҭа. Амҩа абӷанҷақәа ԥсаны еиҟарартәуеит, анаҩс аҩар иамыӡӡарц ажрақәа авыргоит. Иҟоу ашора бааԥсы атехника ишаԥырхагоугьы аусурақәа сааҭкгьы иаанымкылац. Ари ақыҭаҿы еиҭашьақәдыргылахьоу амҩақәа 7 километрак иреиҳауп. Ҳара ҳауп Баграт Шьынқәба имҩаҿы, ара амҩа хәыҷык даара иҽеимкәа иҟан, амҩа ашьақәыргылара ҳаҿуп. 3000 метра раара ара иҵегь аҩадаҟа ҳабла ауп, уанӡагьы ицоит. Ус иара ақьаад аҿы ирбоуп 40 километра, уантәи 7-ҟа километра еиҭашьақәҳаргылахьеит. Амшгьы шыҟоу жәбоит, хәыҷык ихьанҭоуп аусурагьы, аха атехника сааҭкгьы нымкылац, иахьынӡарылшо аусурақәа ирҿуп. Аԥхьаҟа иҵегь инхазгьы уахьгьы ҳаиасуеит ашьшьыҳәала. Иара убасгьы Ҷлоу мышқәак раԥхьа еиҭашьақәдыргылеит амш цәгьақәа раан аӡы ицнаӡәӡәааз ацҳа. Иааидкыланы Очамчыра араион аҟны ишьақәдыргылахьеит аӡхыҵрақәа идырбгаз ацҳақәа реиҳарак. Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иажәақәа рыла, аусурақәа мҩаԥысуеит ареспубликатә биуџьет ацхыраарала. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсныҟәа рахьчара анаҩсгьы дара ирыдыԥхьалоуп араион аҿы иҟоу атехника ҷыда змоу анаплакқәа зегьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ааигәа Очамчыра иаԥҵаз Максим Харчлаа анапхгара зиҭо аргыларатә фирма МДДД. Уаҵәы аусурақәа хацыркхоит ақыҭақәа Кәтоли Џьгьардеи. Ақыҭамҩақәеи аӡы иагаз ацҳақәеи реиҭашьақәыргылара анаҩсгьы азҿлымҳара ҷыда амоуп ақалақь ахаҿра аиӷьтәра азҵаара. Араион ахадара алшарақәа рыла аиҭашьақәыргыларақәа ахыркәшарахь инеиуеит ақалақь иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа. Иахьа ишыжәбо еиԥш, амшын аҿықәа инагӡоуп ҳәа уҳәартә иҟоуп. Актәи амҩа ари наҳагӡахьан, уажәы аҩбатәи ҳаҿуп, асфальт ықәҵара ҳалгахьеит, уажәы абри апареблика ҳәа изырҳәо убри ақәҵара иаҿуп. Убри нахыс амашьына аҭаларҭақәа зегьы нагӡоуп. Абра ҩыџьара иаанхеит, убригьы ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Абри иахьа амашьына ҿықә ицқьаӡа иҟоуп, ауаа иаауагьы иаҳа сынтәа иаҳа иацлеит. Абри анырба нахыс иаҳа-иаҳа иацло иалагеит аԥсшьацәа, ирацәангьы ауп аԥсшьацәа, уахынла ара алашара ҟаҵоуп, амҩа цқьаӡа иҟоуп, есыҽны арыцқьара иаҿуп. Иахьа амшын ҿықә Очамчыра џьара даҽа қалақь еицәаны иҟаӡам, еиӷьымзар. Иазгәаҭатәуп араион аҟны имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хылаԥшра ҷыда шриҭо атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Алиас Қәарсаиа, Михаил Баратухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада адҵаҟаҵара инапы аҵаҩит Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарреи, ареспубликатә унитартә наплакы Афон Ҿыцтәи аҳаԥи, атуристтә ҵакы змоу егьырҭ обиектқәеи шьаҭанкыла ргәаҭара амҩаԥгаразы акомиссиа аԥҵазарц. Акомиссиа анапхгара аиҭоит атәыла ахада иусбарҭа еиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба. Акомиссиа ахықәкы хада акәны иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа зҭаау обиектқәа русура агәаҭара ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада ипресс-маҵзура иҟанаҵо адырраҭараҿы. Август 26 инаркны 28-нӡа Аԥсны имҩаԥгахоит Урыстәыла амшқәа. Раԥхьатәи амш азы ашьыжь асааҭ 10 рзы Урыстәылатәи асаркьалҳәаҩцәа Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿ рҟазара аадырԥшуеит. Анаҩс асааҭ 11 рзы Москва аҩнаҟны иаатуеит ахәыҷқәа рсахьақәа рцәыргақәҵа. Анаҩс 11 сааҭи 15 минуҭи рзы иалагоит Аԥсны адинхаҵаратә туризм иазку аконференциа. 18 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматеатр аҿы имҩаԥгахоит Урыстәыла амшқәа Аԥсны раартра церемониа еиуеиԥшым арҿиаратә коллективқәа злахәу аконцерти. Шьаҟрыла Аԥсны арккаҩцәа, абас ахьӡуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатыз афотоцәыргақәҵа. Еицырдыруа аҵарауаҩ Тамара Шьаҟрылԥҳа 90 шықәса лхыҵра иадҳәалоу аус нагӡатә рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, аиҳабыра реилазаара, ауаажәларра, аижәлантәқәа Шьаҟрылаа рхаҭарнакцәа. Аижәлантәқәа Шьаҟрылаа рхаҭарнакцәа рлагала дууп аԥсуа жәлар рарккара аус аҿы, абызшәадырраҿы, аҿаԥыцтә ҳәамҭақәа рыҭҵаараҿы, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҿыц терминологиа аларҵәараҿы, амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы, ахатәы бызшәеи алитературеи рзы арҵагатә шәҟәқәа рышьақәыргылараҿы, алитература арҿиараҿы, аиҭагақәа рыҟаҵараҿы. Платон Шьаҟрыл, Константин Шьаҟрыл, Александра Семион-иԥҳа Шьаҟрыл, Александра Константин-иԥҳа Шьаҟрыл, Екатерина Шьаҟрыл, Ҭамара Шьаҟрыл, рыхьӡқәа ззымдыруа дыҟаӡам аҵарадырра знапы алаку рыбжьара. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргоуп аҭаацәаратә архив аҟынтә 107 фотосахьа. Урҭ досу ирыҵаҩуп уаҟа зсахьақәа ыҟоу зусҭцәоу, Шьаҟрылаа аус зсыруаз, ирдыруаз, ҩызцәас ирымаз. Иарбоуп ианҭыху аамҭа. Ацәыргақәҵаҿы иҟоуп хаҭалатәи аекспонатқәагьы, абласаркьа, акьыԥхьга, акалам, аҭаҭыныжәга, амышҭыкь, аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл 80 шықәса лхыҵратәи аиубилеи иазку аусмҩаԥгатәқәа рҟынтәи ари ацәыргақәҵа раԥхьатәиуп. Ҳәарада, Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл лхаҭара ус баша ишьақәымгылаӡеит ахаан, ахала. Уи акраҵанакуан уи дызхылҵыз, дзааӡаз, шьаҿацыԥхьаӡа лааигәара иҟаз лыуацәа, лҭаацәа. Убри азын иара ҳцәыргақәҵагьы рзаҳкит Шьаҟрылаа рҭаацәара. Афотоцәыргақәҵа аартраҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иазгәеиҭеит Ҭамара Шьаҟрыл анык леиԥш дшизыҟаз. Иҭабуп ҳәа расҳәоит абри ацәыргақәҵа еиқәзыршәаз, аус адызулоз. Аиаша азыҳәан, абра иумбар залшаӡом абри аҭаацәара, абри ажәла изнысыз амҩа, амҩа ду, аҳәынҭқарра шьақәзыргылоз, аҳәынҭқарра зырӷәӷәоз, ианакәызаалакгьы аԥсуа милаҭ рыхьӡ ҭызгоз ҭаацәаран. Лара, сара хаҭала издыруаз ауаҩԥсы, шықәсык инеиҳаны анык леиԥш исзыҟаз ауаҩы, иахьа уажәраанӡа ауаҩы ихашҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа узымҭо, лара абри лцәажәара, лара абри ҳарҭ зегьы иаҳамӡап, ҳаиҿак, ҳаимак, абри зегь зыхҟьалакгьы, изыԥҟьалакгьы зегь дроуп, лара дазааиуан абри аинышәара, аиҿагылара ҟамларц азыҳәан лхы аџьабаа илырбоз, изызкыз уи акәын, уаҩҵас Аԥсны аҭышәантәалан, уаҩҵас акахьы ҳазкылсындаз ҳәан. Иашазы даҳзымыхьчаӡеит. Афотоцәыргақәҵа аартраҿы иқәгылеит иара убас Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, Ҭамара Шьаҟрыл лҵаҩы лаушьҭымҭа, Лыуа Галиа Калимова уҳәа аӡәырҩы. Досу иазгәеиҭон ажәла Шьаҟрылаа рлагала атәылаҿиараҿы, хаҭала Ҭамара Шьаҟрыл лыхәҭа атәы. Афотоцәыргақәҵа аиҿкаара зыбзоуроу Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ Аида Хонелиа иазгәалҭеит, уи хықәкыс ишамоу, зыԥсадгьыл азы аџьабаа збаз арккаҩцәа Шьаҟрылаа изызҳауа аҿар дырдырра. Афотоцәыргақәҵа аартызаауеит сентиабр 10-нӡа, иаарыԥхьоит уи иаҭаарц ашкол хәыҷқәа. Амра Амҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» еиҿкаауижьҭеи абар хәышықәса ҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны иҭыҵхьеит аибашьраан иаԥҵаз ашәақәа еидызкыло ҩ-хәҭак. Уажәы аус адулара иаҿуп ахԥатәи амузыкатә фольклортә хәҭа. Ари апроект адгылара анаҭеит амобилтә еилахәыра «Аҟәафон». Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» хацыркын 2011 шықәса рзы. Уи Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада Владислав Арӡынба игәаларшәара иазкуп. Сынтәа имҩаԥысуеит ахԥатәи амузыкатә фольклортә хәҭа аҭыхрақәа. Урҭ уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Иаарласны апроект абзиабаҩцәа ироуеит алшара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалиааз ашәақәа ҿыц аԥсы рхаҵаны рзыӡырҩра. Апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» Аԥсны жәлар зегьы еиднакылеит уҳәар алшоит. Избан акәзар, апроект афырхацәа инарыгӡо ашәақәа зегьы аибашьраан иаԥҵан. Арҭ ашәақәа рхатә ҭоурых рымоуп. Урҭ ажәлар ирылаҵәан иҟан, избанзар, ирныԥшуеит аибашьра иадҳәалоу афырхаҵара, агәымшәара, ари аамҭа хьанҭа иаанагаз агәаҟрақәа, аиашеи ахақәиҭреи аиааиреи рзы ақәԥара. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Над грозным городом раскаты гуляет буря между скал. Мы заряжаем автоматы и переходим перевал. Апроект актәи ахәҭа ӡырган 2012 шықәса рзы. Уи шьақәгылан архивтә кадрқәеи ҿыц иҟаҵаз аҭыхымҭақәеи рыла. Апроект асценари излаҳәо ала, ашәақәа назыгӡо аибашьра афырхацәа рхылҵшьҭрақәа роуп. Шықәсык ашьҭахь иҭыхын аҩбатәи ахәҭа. Уи ианылеит иуникалтәу Мрагыларатәи афронт аҟынтәи акадрқәа. Аибашьцәа инарыгӡоз 12 ашәа ҿыц ԥсы рхаҵан. Рыцыԥхьаӡа иҭыхын аклипқәа. Арҭ ашәақәа ирныԥшуеит иарбан еибашьразаалак иацу ацәаныррақәа, агәаҟра, аԥсадгьыл ахь абзиабара, агәыӷра, аиашеи аиааиреи рахь агәазыҳәара. Сынтәа имҩаԥысуеит апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ахԥатәи амузыка-фольклортә хәҭа аҵыхәтәантәи аҭыхрақәа. Апроект аџьабаа ду адырбалеит уи знапы алакыз зегьы. Апроект арежиссиор хада Ҭемыр Кучбериа. Авторцәа руаӡәк Емма Хәаџьааԥҳа лажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу апроект дуқәа даара атехникатәи ауаҩытәыҩсатәи ресурс зҭаху усмҩаԥгатәқәоуп. Алшарақәагьы шыԥкызгьы апроект аиҿкааҩцәа ирылшо зегь ҟарҵеит, «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» зегь бзиа еицырбо иҟаларц, излауала инҭкааны ианыԥшырц аибашьра аамҭа хьанҭа адагьы уи иадҳәалаз егьырҭ ацәаныррақәагьы. Апроект рхы аладырхәит 100-ҩык инареиҳаны аҿар. Емма Хәаџьааԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ари апроект аҵак ду шамоу, избан акәзар уи ахықәкы хада иаарԥшыз афырхацәеи аибашьра ашәақәеи ахәаԥшцәа зегь бзиа еицырбо рыҟаҵара нагӡоуп ҳәа иазылыԥхьаӡоит. Убри алагьы аҿар иркуеит рыԥсадгьыл ахь агәыбылра. Урҭ иреилнаркаауеит аибашьра, ари баша аҭоурых адаҟьақәа ирну хҭыск шакәым, ажәа аибашьра Аԥсны азыҳәан иаанаго ахамеигӡареи аԥсадгьыл ахақәиҭразы иаҭаххозар ахы ақәҵареи роуп, уи аҿар еилыркаауазароуп. Апроект аиҿкааҩцәа иара убас ргәы иҭоуп аибашьраан ииз ашәақәа ртекстқәа реизга аҭыжьра. Провожая у тебя последний, друг, клянусь тебе в этот час, жизнь отдам, была б Апсны свободной, чтоб сильнее стала в сотни раз. Жизнь отдам, была б Апсны свободной, чтоб сильнее стала в сотни раз. Апроект амузыкатә хәҭа аус адырулеит агәыԥ Ама Рекордс. Аибашьраан иаԥҵаз 28 ашәа ҳаамҭа иақәшәо аранжировка рзуны, ахәаԥшцәа ргәы иақәшәартә еиԥш, еиҭарҿыцны иҭарҩит. Апроект амузыкатә продиусер Анри Гәымба иажәақәа рыла, ари даараӡа аҭакԥхықәра ду зцыз иуадаҩыз усын. Аԥхьатәи адиск анҭаҳаҩуаз, ицәгьаӡан зынӡа, иаша сҳәоит. Аҽазыҟаҵарагьы аамҭа ҳцәагеит, избанзар ҳацәшәон ашәақәа ишакәым аранжировка рзыҟаҳҵар, иԥхасҭаҳтәар. Аха нас аԥхьатәи адиск анҭаҳаҩ аамышьҭахь ауаа ишыргәаԥхазгьы ианаҳба, хәыҷык, нас еилаҳкааит ҳамҩа ҳазқәу шиашоу. Убри аҟынтәи аҩбатәи адиск ҳзымариан, уажәшьҭа ахԥатәи хәыҷыкгьы ишаҳҭахыз амузыка аганахьалагьы ҳхы ааҳарԥшит, иҿыцны аранжировкақәагьы алаҳгалеит, убри аҟынтәи уажәшьҭа иаҳзымариоуп, аха раԥхьа ицәгьан. Апроект ахԥатәи ахәҭа ианылоит зегь еицырдыруа ашәа «Амарџьақәа». Ҳаамҭа иақәшәо аранжировка азуны ари ашәа ҿыц еиҭаиит уҳәар алшоит, инаигӡоит ашәаҳәаҩ Ҭемыр Ҭаниа. Аҳаҳаи, амарџьақәа шәеиҵамхан, мышкы иис усгьы мышкы дыԥсуеит. Аҳаҳаи, Нарҭаа акәымшәа рхылҵшьҭра, аибашьра аамҭа ҳа ҳҭагылт. Аиаша азыҳәан ари апроект иалагӡаны раԥхьаӡоуп ашәа ахьысҳәо ара, аибашьра ашәа Оҭар Хәынцариа ииҩыз ашәа «Аҳаҳаи, амарџьақәа шәеиҵамхан», аиаша азыҳәан урҭ ҩызцәа ашәақәа аибашьра анцоз, аҷкәынцәа аибашьцәа ргәы шьҭнахуан, ԥхьаҟа ицон, уи азы абри зегь сазхәыцны абри ашәа абас исҳәеит. Арежиссиор қәыԥш, апроект аҿы актрисак лаҳасабала иалахәу Амра Начхьабиаԥҳа аибашьраҿы бгәы ишԥаанаго, аԥҳәызба илҭыԥума ҳәа ҳанлызҵаа, дымхәыцӡакәан иаразнак аҭак ҟалҵеит. Саныхәыҷыз исгәалашәоит, алицеи-интернат аҿы есымша ашәак ҳҳәон, аԥҳәызба ар рымаҭәа зшәу. Зегь раасҭа бзиа избо ашәа акәын убри. Аԥсынтәыла ахьчара азыҳәан аԥҳәызба лакәу, ахәыҷы иакәу, угәы аныхыҭхыҭуа иухьчар уҭахуп уԥсадгьыл. Апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ианалага нахыс адгылара анаҭеит амобилтә еимадара «Аҟәафон». Уи ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ари апроект ахықәкы хадақәа ируаку Аԥсны жәлар реидкылара нагӡахеит. Аилахәыра «Аҟәафон» ас еиԥш иҟоу аҵак ду змоу апроектқәа есқьынгьы адгылара рнаҭоит. Хымԥада, апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ахәаԥшцәа зегьы бзиа еицырбо иҟалеит. Уи ахԥатәи аҵыхәтәантәи амузыкатә хәҭа аҭыҵра азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс сентиабр мзазы. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион акультуратә хан аҟны имҩаԥысит ауаажәларратә усзуҩ, арҵаҩы, апоет Иури Пкин 70 шықәса ихыҵра иазкыз аиубилеитә хәылԥазы. Уахь ааԥхьара змаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳкорреспондентцәагьы. Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху араион акультуратә хан ахь уи аҽны имҩахыҵит хаҭала Иури Пкьын ибзианы дыздыруаз, аус ицызуаз, насгьы ирҿиамҭақәа ззааигәоу ауаа. Аҭаацәашәатә ҟазшьа змаз, аԥхара ду зцыз ари ахәылԥаз аҟны иазгәаҭан рҵаҩык, напхгаҩык, уажәларратә усзуҩык, рҿиаҩык иаҳасабала аиубилиар иԥсҭазаараҿ илиршаз даара ишырацәоу. Иазгәаҭатәуп Ҳџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа акәын иалхыз араион адепутатцәа реилазаара хааԥхьарак хантәаҩыс дшамаз. Шәанҵыратә шықәсқәа ирҭагӡаны шәыжәлар рымаҵ аураҿы ишәылшахьоу даара ирацәоуп. Шәуаҩраҿы аҟазшьақәа, ауалԥшьа, атәыла аҭакԥхықәра, аԥсуа ламыс, аԥсадгьыл абзиабара уҳәа ҿырԥшыгоуп ҳҿар рзы. Иҳәатәуп апоет ирҿиамҭақәа ирылхны аԥсуа композиторцәа ишаԥырҵахьоу 10-ала ашәақәа. Урҭ ажәлар рҟны ҳаҭыр ду рықәуп. Иура аԥсуа культура далахәуп, аԥсуа поезиа далахәуп. Ҳара ҳаҟанаҵы Владислав Арӡынба ихьӡ ыҟоуп. Ҳара ҳаҟанаҵы ари ашәа ыҟоуп. Ари ажәақәа зҩыз иахьатәи ҳиубилиар иоуп. Уаҳа акгьы ҟаиҵаӡаргьы, ихәҭа абри ала ҳкультура, ҳажәлар рыԥсҭазаара ианалаиҵа, ари баҟак иаҩызоуп. Ахәылԥаз аҟны иқәгылан хаҭала Иура Ҭыхәҷыҷ-иԥа ибзианы дыздыруаз, аҵара ицызҵоз, аус ицызуз, ирҿиара иазҿлымҳау ареспубликаҿы еицырдыруа ауаа. Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҵара ҟәшақәа рнапхгаҩцәа Инна Џьугелиеи Беслан Дбареи рықәгыларақәа рҟны иазгәарҭеит Иури Пкьын аҿар рааӡараҿы иџьабаа шдуу. Зашәақәа рҿы анарха зауз, зажәа ҿыц зҽызраӡаз, шәымшира шәаԥылоит агәалаҟазаареи агәацԥыҳәареи бзиа шәыманы. Шәышықәсқәа реидара шәырҿиаратә усура кыра анамҭааит. Шәаагылазар, аџьабаа ззыжәбо аԥсуа жәлар шәрыланыҳәазааит, рылԥха еснагь ишәыцзааит. Сара иазгәасҭарц исҭаху уиоуп, Иура Пкьын раԥхьаӡа игыланы занааҭс иоуз арҵаҩра занааҭ. Лабахәуатәи ашкол, Мысратәи ашкол. Ари ахаҵа иааирԥшыз арҵаҩра аганахьала абаҩхатәра ду ииашаны ари дызҵаз усуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Аиубилиаргьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит имшира идырныҳәаларц арахь имҩахыҵыз зегьы. Иахьа убриаҟара ажәаԥхаа, ажәа ҟәыш мҩақәҵагоу, ирхәыцгоу, сылаӷырӡқәа аазырқәаз ажәақәа исаҳаит. Иҭабуп! Уиаҟара сара иҟалап сыҟамзар, аха шәара излашәҳәо ала 70 маҷуп макьана, издыруеит иҵегьы шәхысыбари. Сааҭки бжаки инарзынаԥшуа ицоз ари ахәылԥаз аҟны Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рырҿиаратә коллективқәа рыдагьы иқәгылан республикаҿы еицырдыруа ауаа. Урҭ зегьы аиубилиар изеиӷьаршьон агәабзиара, арҿиаратә иааирақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааигәахоит аҵара шықәс ҿыц. Уи аламҭалазы ахәыҷқәа ашкол иазырхиатәуп. Шаҟа ирызтәозеи аҭаацәа ишахәҭоу еиԥш ахәыҷы деиқәыршәаны ашкол ахь идәықәҵара? Абри азҵаара аҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Мчыбжьык аанхеит аҵара шықәс ҿыц алагаанӡа. Уи аамҭа иалагӡан аҭаацәа рыхшара ашкол иаздырхиароуп. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Дара иаархәароуп ашәҵатәы, ашәыра, аимаа, ажәакала, ашкол ахь ицо ишахәҭоу еиԥыҭаразы иаҭаху зегьы. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ахәқәа еиуеиԥшым, бжьаратәла уахәаԥшуазар, аӡәы ашкол ахь идәықәҵаразы 15 000 мааҭ ихҭынҵатәуп. Уахь иалаҳҵаӡом аканцелиартә маҭәахәқәа. Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи амаҭәа аархәарц азы Аҟәатәи аџьармыкьахь иаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Стелла Амԥар Жәандәрыԥшьынтәи дааит, лара хҩык ахшара ашкол ахь идәықәылҵоит. Илҳәоит аамҭа шыуадаҩхаз, ашәҵатәқәа рыхә шыҳараку, аха ахәыҷқәа аӡәы иҵамхандаз ҳәа иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳәа азгәалҭеит Стелла. Хҩык ахәыҷқәа сымоуп, хырхҩык, рыхҩык цоит ашкол ахь, аӡәы аабатәи дтәоуп, аӡәы аԥшьбатәи акласс ахь дцеит аӡӷаб, ари ахԥатәи акласс ахь дцеит аҷкәын. Изакәызаалак зегьы рыхәқәа цәгьоуп. Зынӡа, нас, ишԥарҳәо, зыхә мариаҵәҟьоу узахәом, иԥхоушьоит, ирҭахым, ахәыҷқәа рҩызцәа ирацәаны иузышьҭуам. Ашкол аҿы аформа аӡӷабцәа, ааи, аформа ршәуп, клеточная форма, костиумқәа 5-1000 мааҭ рҿынӡа иаԥсоуп ацкқәа, апиджакқәа, ԥшьбеи бжаки хәба рҿынӡа, ԥшьба иркуагьы ыҟоуп. Ауааԥсыра рфинанстә ҭагылазаашьагьы еиԥшым. Ҳазыҿцәажәоз ирҳәон, аӡәы иеилаҳәаразы 20 000 мааҭ рҟынӡа шнырхыз, даҽа шьоукы 10 000 мааҭ. Хҩык-ԥшьҩык ашкол ахь изызцо аҭаацәарақәа ирзымариахом ахәыҷқәа ишахәҭоу еиԥш зегь рыла реибыҭара. Иуадаҩуп ишԥа, аха всё равно еилаҳҳәеит, ԥсыхәа ҳамам уаҳа еилаҳамҳәар. Ну, 30 ҳаман, хҩык еилаҳҳәеит. Уи первая рука просто. Нас ара первая рука, нас хәыҷы-хәыҷла еиҭах, всё равно ирзаахәатәхоит, аӡынра ааиуеит, ахҭаха. Ус рыхәқәа мариоуп, акгьы ааӡам. Рыхәқәагьы цәгьам, ус иауп, аха ашколаҿы аформақәа ҳамоуп, 5000 мааҭ. Уи аформа мацара лызхома? Илызхаӡом, иҵегьы асорочкақәа рҭахуп, аимаиртә, амаҭәа иҵегьы ирзаахәоит. Иуадаҩума? Ну, аӡәы атәы ицәгьам, ҩыџьа хҩык ахала ирцәуадаҩзар акәхап. Аӡәы 20, 25 000 рҿынӡа. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ашәырақәа ахьырҭиуа адәқьангьы. Араҟа рыхәқәа еиуеиԥшым, 1500 мааҭ инаркны 6000 рҟынӡа инаӡоит, аха уи зхаҭабзиара ҳараку ирхыԥхьаӡалоуп. Рюкзачок ортопедический отличается от классического тем, что у него жёсткая ортопедическая спинка, накладочки, светоотражающие элементы, удобные отделы, что для ребёнка очень важно. Есть разделители, то есть можно укладывать всё подпредметно. Отдельчик для пенала и для мелкой канцелярии. Ас еиԥш зхаҭабзиара ҳараку ашәырақәа раахәара зегьы ирылшом, урҭ рыхә ахьыҳараку аҟынтә, аха иҟоуп иара убасгьы шәырақәак ахаҭабзиарала ирыҵамхогьы, убри аан ахархәараҿгьы иманшәалоу. Аҟәа ақалақь аҿы иуҳәар алшоит ашколқәа зегьы еиԥшу аформа ныҟәыргоит ҳәа. Сынтәа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы иаларгалеит аҵаҩцәа зегьы еицырзеиԥшу аформа. Уи ашәҵатәы Аԥсныҟа аҳәаанырцәынтәи иааргоит. Аформа ари дисциплиноуп. Аформа еиҟаранатәуеит ахәыҷқәа зегьы. Аӡәи-аӡәи еишьклаԥшӡом, уи илшәу, сара исшәу ҳәа иахәаԥшӡом. Уажәтәи ахәыҷқәа нас даҽакала, рааӡарагь даҽакала иҟоуп. Азын ашкол аҟны ианааи, рааӡареи аҵарадырҵареи абриоуп қәкы хадас ҳара иҳамоу, убри азыҳәан иҟазар бзиоуп ҳәа анысҳәа, ашкол анапхгарагьы, арҵаҩцәагьы зегьы иадгылеит. Иашоуп, ацәажәарақәа хылҿиааит, еицәаҳӡо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Шьоукы излыхыз хәыҷык иргәамԥхеит. Ҳара ҳтәала ҳахәаԥшныгьы, нас ус иаҟаз, иреиӷьыз, иааргаз иалаҳхыз ауп, аха зегьыҵәҟьа иргәаԥхоз зегьы аҟаҵара хәыҷык аӡә даҿамгыло, аӡәы игәамԥхо аҟаҵара хәыҷык иуадаҩзар ҟалап, аха срыҳәоит даҽазныкгьы, иахьа исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны аҭаацәа рахь аҳәара ҟасҵоит, иаҿамгыларц. Аӡәгьы ирҳәаӡом убри, именно «Наша марка» ҳәа иҟоу амагазин мацара аҟны, иашоуп, ҳара ауп азаказ ахьааҳҵаз, аха убра иаарымхәар ҟалом ҳәа. Азин рымоуп, авараҿ иҟоума, аџьармыкьаҿоума, инеины, ахәмарҩоума, еиҳаума, еиҳа еиӷьу излыху, нас аматериал ҳара ахәыҷқәа ирзеицәоу ҟаҳҵар ҳҭахым. Ус ирҭахны иаархәозар иаархәоит, амала иара ахаҭа аформа ҟалоит. Иабанӡаҳараку ашкол хәыҷқәа ирыдыргало ашәҵатәы ахаҭабзиара? Аҵаҩцәа ирзыманшәалоума уи аныҟәгара? Ҳҭыхратә гәыԥ зызҭааз адәқьан аусзуҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит аформақәа раагара шыҟалази урҭ рхаҭабзиареи ртәы. АГОСТ ҳәа зышьҭоу аԥҟарақәа инақәыршәаны иаҿаҳҵеит абри амаҭәа, ахәыҷы иԥырхагоу, ахәыҷы игәабзиара иаԥырхагоу абри излыху аба, аба ҳәа иашьҭоуп, аматериал урысшәала уҳәозар, ахәыҷы иԥырхагоу, игәабзиара иаԥырхагоу аилазаара алаӡам. Уи зырҵабыргуа асертификат ҳәа зышьҭоу абра икыдуп, изыршаҳаҭуа, иаԥхьар азин рымоуп, насгьы иамоуп иара авараҿы. Ара аҭаацәа зегьы изҭаху зегьы иаԥхьар ауеит. Аԥхьаӡатәи амш азны ианцо абри ацкқәа, акофта шкәакәақәа дара дасу иргәаԥхо, нас дасу ишиҭаху иаҵаҵаны, дара рхала иархәар ауеит акофтақәа, иаҵаҵаны ицоит абри аԥхьатәи актәи сентиабр азыҳәан. Нас абри аҩбатәи ахьшәашәарақәа аныҟалалакгьы, азыҳәаны адиректор администрациа шҳаҳәаз ала, иԥхоу ахәыҷқәа ахьҭа иамкырц азыҳәан иԥхоу аласа иалахны иаҳзааҟашәҵа ҳәа ҳаҳәеит. Уи иаанагаӡом, актәи асентиабр азыҳәан аԥхьатәи амш азы абри ахәыҷқәа ашоура иҟоу шәҵаны шәца ҳәа адиректор, мамзаргьы ҳара уи азин ҳамаӡам аҳәара. Иааидкылан уахәаԥшуазар, ашколтә форма аахәара иартәоит 4200 мааҭ, уахь иалоуп ашкол аемблемагьы. Ахы наркны ҳаицәажәахьан, аемблемақәагьы иаҳаӡбеит, иаҳа иманшәалахарц, зегьы џьарак иҟаҵазарц азыҳәан. Ахаҭабзиара аганахьалагьы аманшәалак џьара ҭыԥк ианыҟауҵо иаҳа иманшәалоуп, насгьы ахаҭабзиара аганахьала аемблема иара излыхәо ацкы еиқәшәоуп. Арҭ аформақәа аазхәо аҭаацәа ргәаанагарақәагьы рҽеиҩыршеит. Џьоукы ирҳәоит уи ахаҭабзиара шылаҟәу, даҽа џьоукых иазгәарҭоит ишыргәаԥхо. Я, например, пришла, посмотрела, увидела, мне понравилось. Очень даже красивая форма. Вот девочку одели, очень красиво получилось. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит Аԥсныҟа иҭаргало атауарқәа рхаҭабзиара зеиԥшроу азы. Дара ахәыҷқәа рзы амаҭәа анааухәо азҿлымҳара зҭатәу ахәҭаҷқәа алыркаауеит. Просим обратить внимание именно родителей при покупке детской одежды на процент высокого содержания натуральных волокон, потому что это непосредственно влияет на те нормы, которые по ГОСТу должны соответствовать. Аԥсны ашколқәа зегьы рзы еицырзеиԥшу ашәҵатәы алагалара шьаҿа иашазаргьы ҟалап, аха убри аан ахшыҩзышьҭра аҭатәуп уи ахаҭабзиареи ахә зеиԥшроуи ҳәа азгәарҭон аҭаацәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Саҭамыз апресс-маҵзура адырраҭарала, арҭ амшқәа рзы Аԥснытәи ашьхақәа рҟны иҟьалаз ԥшьҩык Урыстәылатәи атуристцәа акгьы рмыхькәа рхала Ԥсҳәы ақыҭанӡа инаӡеит. Москвантәи иааз Кравчук рҭаацәара август 8 рзы Аҷандара ақыҭантәи Ԥсҳәыҟа амҩа иқәлеит. Аха аныҟәаҩцәа амҩа иацәыхҟьеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа урҭ ирышьҭан хымш инеиԥынкыланы. Ашьхараҿы иҟалаз мышқәак рышьҭахь амҩа рыԥшааит, еибга-еизҩыда Ԥсҳәы инеит. Урҭ уахьынтәи иацы Аҟәаҟа иааргеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа. Так, не, не, туда наверх подойди. Слёз не было? Не плакал? Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер. Уи ианылеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иеиуеиԥшым раԥҵамҭақәа. Ажурнал аредактор Анатоли Лагәлаа иазгәеиҭеит аҭыжьрахь аиқәыршәара дшаҿу Нхыҵ Кавказ ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәагьы. Иара игәы иҭоуп ажурнал «Алашара» ҭыжьымҭак зхатә гәаԥхарала Аԥсныҟа еибашьра иааз аибашьцәа ирзикырц. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵоит урҭ раԥҵамҭақәа реиҭагараҿы ацхыраара ҟарҵарц. «Алашара» иаман, иахьагьы иамоуп атрадициа бзиақәа. Урҭ атрадициақәа иреиуоуп ҳаиашьара рабиԥарақәа ирыҵаркуа ажәларқәа рҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭаганы ркьыԥхьра. Ҟабарда-Балкариа алитература ахьӡуп, аредактор хада Хасан Тхазеплов. Иҳазгәакьоу ахәышҭаара, Ҟарачы-Черқьестәи илыԥшааху апоезиа, иреиӷьӡоу рҩымҭақәа рпоетцәа, иара убасгьы анагаи поетцәа рҩымҭақәа, ҳара иҳамоуп ачечен поетцәа рҩымҭақәа, абарҭ зегьы аԥсшәахь еиҭаганы ажурнал «Алашара» ианаҳҵарц ҳҭахуп. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рахь ааԥхьара ҟаҳҵарц, ҳаԥсуа ҵарауаа рахь, ҳара иҳамоу абраҟа ашәҟәқәа иаҳзааргаз ирацәоуп. Урҭ иреиӷьӡоу ражәабжьқәа, рповестқәа, ражәеинраалақәа, рыстатиақәа, рочеркқәа ҳаԥсуа ԥхьаҩы изнаагарц. Убри азыҳәаны ҳара ҳлитераторцәа, агьама змоу ҳашәҟәыҩҩцәа бзиақәа, хымԥада, ианеиҭаргалак ашьҭахь аномер шеизаку дара ирзаҳгоит, иҭҳажьуеит. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 21, 24, ҽынла 31, 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы иашәымган.